banget ya dek jalannya. Aduh, mana lagi kita yang dari sini cuma berdua ya kan? Teman kita semua udah turun di sana. Aduh, ini mulai sampai rumah ini aku tidur terus. Betisku capek banget jalan kaki. Nggak mau nganterkan sampai rumah. Mana? Iya, kakak pun juga. Aduh, alhamdulillah udah sampai rumah. Assalamualaikum. Wah, enak banget ini dek. Ada bantalnya. Nah, kamu tidur sebelah sana. Kakak tidur sebelah sini ya. Aduh, soalnya enak kena angin ini. Aduh, ini capek banget kok ngantuk kali aku ya. Siapanya tuh bising kali. Aduh, ini anak tidur bising kali. Rupanya kakak ini tidurnya ngorok. Aku kerjain aja lah. Ngapain sini? Ada kertas. Aku sempul dia aja lah mulutnya pakai ini. Ngorok. Kayak gitu kan nggak berisik lagi. Udah aku tinggal aja lah. Kakak kenapa nih kok ada sumpelannya kayak gini ya? Aduh, ini siapa kerjaan siapa? Jangan-jangan kerjaan si Ade ini lagi. Kurang kerjaan aja. Aduh, kakak kenapa ini Mak? Aduh, bisa jadi gede banget ini. Aduh, ini gara-gara kenapa ini ya? Aduh, kok kayak gini perut kakak ini? Aduh, mana Dinda tadi? Katanya dia tidur di sebelah. Aduh, ini perut kakak kena apa ini? Aduh, gimana ini? Kakaknya ada Dinda aja lah. Jangan-jangan dia masuk ke rumah. Perut kakak ini kena apa? Habis lagi kayak gini. Aduh, saya jadi takut ini.